Cihazı açıyorum. Şimdi cihazda bir toprak ayarı gerektirmiyor. Yani var ama bu biraz daha menzilini arttırıyor. Zaten derin, kısa ve orta menzil arama başlığı. Bunda bir herhangi bir toprak ayarı gereği yok. Burada modlar var. Zaten ben şu an arazi modundayım. Arazi modunda çalışacağız. Başlıyoruz. Hassasiyeti sadece yükseltiyorum veya düşürüyorum. Şu an en yüksek ama gerek yok. Çünkü parazit yapıyor bazı durumlarda. Evet, başlıyoruz. Evet, başlıyoruz.